Helo blwyddyn 12, rwy am egluro i chi eich tasg am yr wythnos hon, gan ei bod hi'n un bwysig iawn ar gyfer yr wythnos nesaf. Yn syml, edrychwch eto ar y PowerPoint wedi anfon i chi ar strategaethau prysio a atgoffwch eich hunain o'r gwahanol fathau o strategaethau prysio sydd. Wedyn ewch i rhif 1 treiddiad a cheisiwch cymhwyso y strategaeth prysio na i'ch busnes chi. Fel wnaethon ni yn y wers gyda McDonald's, iawn? Fyddwch chi sôn am McDonald's, eglures i am y syniad o goffi a'i bod nhw wedi cynnig coffi am ddim yn India er enghraifft am gyfnod mwyn ennill rhan yn y farchnad na. Iawn, dwi'n am i chi wneud union yr un peth am eich busnes chi, dod o hyd i wybodaeth naill ai ar-lein neu dros meddwl am eich cynnyrch a gwasanaethau chi. A wedyn, mae dewis dych chi naill ai i greu map meddwl gyda llaw, a mae croeso i chi wneud hynny, neu mae croeso i chi greu rhywbeth tebyg i hyn ar poplet. Iawn, so chi'n dechrau gyda canol eich map meddwl, wedyn mynd i treiddiad, a wedyn meddwl am yr enghreifftiau. Felly, dwi wedi sôn fan hyn, cyflwyno coffi i'r farchnad, dwi wedi rhoi manylion. Iawn, so jyst i atgoffa chi fyna, dwi'n rhoi enghraifft. Iawn, wedyn dwi'n rhoi manylion a wedyn dwi'n treol esbonio pam. Iawn, so'r manylion yw bod nhw wedi cyflwyno coffi am ddim o 4 gloch y bore i 7 gloch yn ystod y lansiad, wedyn y cynnydd mewn bris. Pam, fel i geisio ennill rhan yn y farchnad, fe'n dill gwych o rwyddio cynnyrch newydd, gallen ni fy mlaen wedi denu cwsmeriad newydd ac yn y blaen. Opsiwn arall wnaethon ni sôn am felly yw cyflwyno McFlurries i'r farchnad, byddech chi'n rhoi esboniad y manylion fan hyn wedi i chi i ymchwilio i'r we. Nesa wedyn, chi'n mynd i'r ail un. Sgimio. Iawn, os yw sgimio'n addas, chi'n gwneud union yr un peth. Chi'n gwneud yr un peth am premium, chi'n mynd trwyddo, nes eich bod chi wedi cynnwys cymaint o wybodaeth a phosib yn eich map meddwl chi. Gan gofio, mae'n rhwydd iawn i chi fwyach i fod yn fwy penodol yn eich ymchwil, gallech chi fod yn mynd i'r we a rhoi enghraifft Apple Economy, value wedyn ni, i weld os oes rhywbeth yn dod lan, a dyle fe, dwi'n mynd amlwg fyna, ond dwi'n gwybod enghraifft bod Apple mwyach yn cynnig ffonau i felly targed arall o'r farchnad. Maen nhw wedi creu ffôn ar gyfer bobl sydd â llai o arian i felly. Newn ni rhoi target market mewn am nawr, i weld os deithau lan ar un mwyaf dyma fe, iawn. So maen nhw wedi creu un iPhone ar gyfer pobl sydd â mwy o arian wedyn ni, a mae yna un arall wedyn tipyn yn ratach. Mae'n gweud low-end market. Felly mae Apple mwyach yn gweld wedi eisiau nhw gystadlu ar y lefel na hefyd, a wedi chi ddarllen trwyddo, byddech chi'n deall. Yn yr un modd mae Apple yn gwneud Friday event, neu Black Friday event, rhywbeth fel na. Iawn, dwi'n moyn gwybod pa fath o strategaeth prysio sydd fyna. Iawn, beth yw'r rheswm dros wneud e. Mae yna llwyth o gynigion i gael gyda'r cwmnïau yma. Maen nhw hefyd yn defnyddio amrywiaeth o strategaethau sydd ddim mor amlwg i ni. A defnyddiwch bethau fel Twitter nhw, Facebook nhw mwyn dilyn nhw i gael gymaint o wybodaeth a phosib.